أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Sa o hamdi, sa i zahvala pripadini Allahese. Ov tano jekh. Uzo leste aver Del nane. Jedino isi le hako, pravo jekh insani, jekh džini lese ibadeti te kerel. Lestar da spas hem zaštita taro sa o lošnipe Allah siratingja. So džanaja, so na džanaja, so dikhaja, so na dikhaja. Hem lestar da oprost za amare gunahe so kera len dive hem rat. Allah te prostini amenge hem sa e muslimanenge, Allahumma amin. Hem lestar da i uputa ko pravo drumo. Hem o Allah subhanahu ve teala kas uputini ko pravo drumo, čačipas tano ko pravo drumo, ko hidajeti. Kas o Allah subhanahu ve teala dozvolini te ovel ko krivo drumo, niked našti te arakhe dženo tano le ko pravo drumo. Hem me svedočinava kaj taro Allah subhanahu ve teala aver Devel nane, jedino ov isi le hako lese ibadeti te kerel pe. Hem kaj o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem lesoro poslaniko tano, sar pečati pejgamberengoro, bičhaldo amenge sar rahmeti, celo svetonge. Sose rahmeti, sose Allah subhanahu ve teala ikalgja amen tari tomnina ko sveto, taro bidžandipe ko džandipe, hem tari jekh lošno hali, situacija hem životo, ko jekh pošukar hali hem životo. Ako ikera amen ko duj bukja. O Kur'ani sar prvo, kelamullah, o lafi e Allahesere, hem o dujto, o suneti pejgamberesoro. Ako ikera amen ko akala duj bukja, uvek ka ačhova ko pravo drumo, ko sirat el mustakim. So rodaja amen taro Allah subhanahu ve teala, koj kerela tumendar o farz namazija, 17 putja ko dive, rodela taro Allah subhanahu ve teala i uputa ko pravo drumo. Ihdina sirat el mustakim, značini, o Allah, uputi ma ko pravo drumo, ane ma ko pravo drumo. Hem ako amen ikera amen ko Kur'ani, hem ko sunneti pejgamberesoro sallallahu alejhi ve sellem, uvek ka ačhova ko odova pravo drumo, hem odova pravo drumo ka ingari amen ko dženneti, ka ingari amen ko zadovoljstvo ki dunja, već ki dunja hem ko ahireti, inšallah. Phralalen, avdive hamdi kere Allahese so dozvolingja amenge te keda amen ko jekh kher e Devlesoro, sose akala zidija so dikhena, akava šužo tepiko, nane jekh posebno than, nane jekh normalno than, nego posebno than. Akava kher e Devlesoro, akava o arapski vakeri pe Bejtullah, znači kher e Devlesoro, o džamije, isi len o nadimak Bejtullah. Hem amen inam akana ko Devlesoro kher. Hamdi kere Allahese so amen akana akate inam, na ko pazarija, na ko bijava, na ko na džanav kaj, nego akate andinaja e Devle. Akate andinaja e pejgambere Muhammede sallallahu alejhi ve sellem. Akate akana amare kalbi, amare vile, sar o mačho ko pani, akana amare vile isto tane ko pani, elhamdulillah, rahatluko, mira osetinaja. E dolese, elhamdulillah, mora te vakera. Avdisutni tema ka ovel jekh tema so svako insani isi le ko akava dunjaluko veza odole bukjaja. Znači, o tema ka ovel jekh životo bizo gajla, bizo sikiranca. Adija i tema ka ovel. Sar šaj te uspina te ovel amen jekh životo bizo gajla hem bizo sikiranca. Normalno ki dunja, ali považno amen ko ahireti. Ko ahireti te na ovel amen gajla hem sikiranca. Te na ovel taro odola narodo so ko ahireti palo meribe sikirime ka oven, hem pherdo gajla ka oven. Sose? Sose ko akava životo na spremingje pe odole životose. Sose? Sose ko akava životo suke tane, hem ote ko ahireti uštingje taro sojbe. Na. Ma te ova amen agjaar. Amen trebela te ušta akana, angleder te resa o ahireti. Angleder te resa o meribe. Angleder te kerel pe amenge o dženaza namazi, amen namazi te kera. Kobor džene, nažalost, taro Roma, kobor narodo lenge dženaza namazi kerge, Ama adava insani nijekh puti na pelo ki sedžda ko piro životo, ko piro hajati. E so vredini lese akava, akava dženaza namaz. Me džanav phralen, dosta phralen, so ni uopšte nane te kerena asavke dženose i dženaza namazi. Pošto vakerena sar šaj te kerav me akale manušese dženaza namazi, akava korkori na kergja namazi. Znači, akava ko piro celo životo sukja, zasukja po životo. E ma te ova amen agjaar. Ako inam agjaar, vallahi, na samo ki dunja ka ovel tut sikeracija hem gajla, nego pana pobare gajla hem sikeracija ka ovel tut ko ahireti, ked ka ušte taro meribe. Pošto meribe nane amenge sojbe. Nego ka avel jekh dive, jevm el ba'th. O dive kaj o Allah subhanahu ve teala, so vikini pe isto el ba'ith, jekh anav taro Allah subhanahu ve teala so vikini pe el ba'ith, značini odova so palo meribe ka dživdikerel pale e mulen. Pale dživde ka kerel len, subhanallah. Asavki sila samo Allah subhanahu ve teala isi le. Amen našti te dža ko grobi jekhe mule manuše dživdo te kera le. Nemoguće. Ni najbaro doktori te avel te anel le pale ko životo, našti. Bilo save instrumente te ovel le uzo peste, savi škola završimi, savo fakulteti, našti. Nane le odija, odova mogućnost nane le, odova šajsari nane le. Ama Allah subhanahu ve teala ked odlučini jekh buti, samo vakeri ov, hem ovela. Kun fejekun. Hem o Allah ka vazdel amen pale dživde. Hem tegani jekh sudo ka adžikeri amen. Subhanallah. Ote ka ove pučle za te delije so kergja. Hem o Allah vakeri: "Femen ja'mel mithkale zerretin hajren jera." Koj kerela tumendar jekh zago tikno šukaripe, ka dikhel le ko odova dive. "Ve men ja'mel mithkale zerretin šerren jera." Hem koj kerela javer buti, lošno buti, bilačhi buti, haramija, adobor tikno harami te ovel, adobor tikno grešno lafi so vakergjan le, odova da ka dikhel le ko odova dive. Subhanallah. Čak ka oven ote narodo, ka vakeren e Allahese: "Me li hazel kitab?" Soj akale knjiga, savi knjiga bi akija? "La jugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha." Svako ni tikni buti pišimo, hem svako bari buti akate pišimo, registririmo. Ništo nane bisterdo taro mo životo so kergjum be. Aman be, sa so kergjum akate pišini. Savi knjiga akija be? Ka čudini pe o manuš. E, ma te ova amen agjaar, pošto ako arakhljam agjaar, pejgamberi vakeri, kas i knjiga phravdili anglo Allah, izgubingja. Ako uopšte ti knjiga nane, ni nane te phravel pe, nego tu inšallah agjaar ka khuvel dženeti, elhamdulillah, spasimo ka ove. Znači, nane te dikhel pe ki ti knjiga. Elhamdulillah, vakeri. Da bi te ova taro odola narodo, inšallah, sarine, so inam prisutna akate, nesave bukja mora te kera. Mora sar početak te na ove taro odola so ovena ko akava životo. Mora te ovel tuke jasno kaj isi Devel. Ked tuke jasno so isi Devel, sar so inena akana dživdo, dikhea tu ko ogledalo ked uštea sabale taro sojbe, džan odma isi Devel. Ked džana isi Devel, isi obaveze so mora te kera. O Devel isi le hak, isi le pravo. Na ritingja ma za džabe. Mi daj, mo dad, roditelija, ked ka rode mandar nešto, me mora te uštav te kerav adava so mangena. Mora te kandav me dija, me dade. Na smejna te odbinav me dadesiro lafi, me dijakoro lafi. Ked ti on mangena mandar nešto so nane harami ko akava dunjaluko, dužan inum te kerav adava so vakerena mange. Ako kergjan adava, taro najbare šukar delija so šaj muslimani te kerel ko akava sveto kergjan. So vakeri pe arapsko, birr el valideyn. Birr el valideyn značini tu te kande te dija, te dade, hem te dobine lengoro zadovoljstvo. Ka dobine, ked tu kande te dija, te dade, ka oven tuja zadovoljno. Ako na šune te dija, te dade, sa protiv kere, niked nane te oven on tutar zadovoljno. Hem radosno. Hem ako on nane tuja zadovoljno, to Gospodar niked nane te ovel tuja zadovoljno. Znači, ako mangea te rese o zadovoljstvo e Allahesoro, prema kasoro, khuv ko adala duj dara. Duj dara e dženetesoro isi tu. Save adala duj dara? Ti daj hem to dad. Ako tane panda dživde, o mo phral, o mi phen, arakh šukar adala duj dara. Arakh šukar, arakh te dade, arakh te dija ako dživde tane. Ako gelo jekh dar, jekh dar taro dženeti tutar gelo. Ako gele o duj dara, Nakhle o duj dara tutar, nakhle. Duj šanse sar te uspine, o dženeti tutar gele. Hem adaja lokhi, lokhi buti. Me te kandav me dade, me dija, te poštujnav me dija, me dade, nane odobor pharo odova. Nane odobor pharo odova. Ali koj mangela pe dija, pe dade, ka poštini len. Koj džanela o vrednost e dijakoro, e dadesoro, ka poštini pe dija, pe dade. Agjaar dali na? Te džane odova, mi daj vakeri: O mo čhavo, te dikhe to filmi sar kaseta, so patingjum me, ka džane mo vrednost. Ako amen džanaja adava, ka pazina amari dija hem amari dade, ko vasta kaj kera le. Ako na džane o vrednost, ni telefoni nane te vazde, ako so živine ki Srbija, Makedonija, avdive si amen svašta. Skype, WhatsApp, svašta bukja. Te oven ti daj, to dat dur tutar, avdive si tu, mašallah, svašta mogućnost, sa šaj te potrebine, te posetine te dija, te dade. Barem jekh telefoni to glas te šuno. Odova šaj te dijake, te dadese ka radujni le. Ma te ove cicija te dija, te dade. Hem adava, ked džanaja adava, ked poštujnava me dade, me dija, ked džanava lengoro vrednost, automatično ka poštujnav me dija, me dade. Ked džanava e Allahesoro vrednost, me Gospodaresoro vrednost, so ka kerav automatično? Sa o Allah so mandar ka mangel, me ka kerav. Spremno ka ovav. Džanava o Allah man jaratingja. Džanava man o Allah dingja mange životo. Džanava man o Allah dingja, dela nafaka, rizki, taro Allah avela. Dela ma čhave, čhija. Sa so mangava te hav, te pijav, o Allah mange dela. Sastipe. Kastar ka dobine sastipe? Taro doktori? Na. Našti o doktori te del sastipe. O doktori samo šaj te lečini tu, ako Allah lese dozvolini odova. Ako na mangela o Allah, nane te isi tu rako. Kobor džene o doktori, kobor puti šunge: Izvini, našti ništo te kera. A sar bi tu ina najbaro doktori? Našti ništo te kera. Devlesiri buti adaja. A, doktori, kobor puti šunela pe adala lafija. Znači, dokažini tuke, o Gospodari amaro trebela amen te kanda e Devle. Poviše sar so kande te dija, te dade. Subhanallah. Sose ov i tano sebepi so tu inan akate dživdo. Ov i o sebepi, o Allah, so isi tu sa akala blagodatija so našti amen te gena len. Subhanallah. E pa sar, ked džanava odova, sose me na kerava pandž vakte namazi? Ked džanava odova, sose ked isi ma me pare ki džepa? Isi ma so vredini 85 grama zlato, jekh celo berš mande, znači skoro 4000 euro. Isi ma uzo mande, a na inum spremno te dav zekati. Adava tu injan dužno te de adava. Ako na kergjan, na dingjan Allahesoro hako. Na dingjan Allahesoro pravo. Pravo. So kergjan, na kande e Devle. E so kergjan, inan taro adala so sovena ko akava životo. Ali tamam pratinea o hakija, o pravija e Devlesere, tu inan svesno živinea ko akava dunjaluko. Ikerea tu ko zakoni e Devlesoro. Ikerea tu ko Kur'ani, ko suneti. Pa kergjam, ako kerea amen ko akala duj bukja, ko pravo drumo ka ačhova. Ako me na kerea ma ni ko Kur'ani, ni ko suneti, sar ka ovel ma šukar životo? To životo ka ovel pherdo gajla hem sikeracija, mo phral, ko dunjaluko. Hem ko ahireti ma puč. Samo Devel džanela sar ko životo ka ovel. Odolese, ked puče jekh insane, mangea li tu šukar životo? Puč šele dženen, svako ka vakeri tuke sar na mangav, svako mangela te živini šukar ko akava životo. Svako mangela te ovel le šukar plata, šukar kher, šukar vorda, šuži romni, čhave, hajbe, pibe. Agjaar dali na? Puč šele dženen, hiljade dženen, svako ka vakeri isto. Svako sasto, vesto manuš ka vakeri, me agjaar mangava te živina. Vake mange so te kera. Agjaar ka vakeri, agjaar dali na? Niko nane te vakeri, na, me mangava baksuzluko životo. Me mangava najpharo životo te ovel ma, pherdo belenca, na džanav so. Niko nane te vakeri agjaar. E dobro, ked džanea akana adava. Ked svako insani mangela šukar životo te ovel le, ali amen primetinaja, taro sa o insani so tane saste veste so mangena agjaar te živinen, primetinaja so obratno živinena akala manuša. Sose on na kerena odova da bi on te živinen šukar. Sose on na kandena e Devle. Sose on na pratinena e Allahesoro šarijeti. O zakoni e Devlesere. Pošto agjaar ka živinen šukar. Kasoro akava sveto? Te šefesoro? Na. Kasoro? E Allahesoro. O Allah stvoringja akava dunjaluko. Hem o Allah dingja zakonija sar te džal, te phirel pe palo save zakonija ko akava životo. Sar ki jekh država, i država mangela šukar te živini, te živinen o narodo akate. E so kergja, isi zakonija. Mora te ikera amen ko akala zakonija. Ako na ikera amen ko akala zakonija, borba ka ovel, maribe ka ovel, katastrofa ka ovel, agjaar dali na? Me našti vordaja te vozinav sar mangava ki ulica, mora zakone te pratinav. Da bi svako te šaj te nakhel, te džal sar mangela, šukar te nakhel. E agjaar o Devlesoro dunjaluko da agjaar. Samo či o Devel na džanela sar te nakha šukar akate? Džanela, ov jaratingja akava. E ov dingja zakonija sar amen te nakha šukar. Jekhe avere. Tu te dade, te dajaja, te romnjaja, te čhavenca, te komšijaja, tako dalje. Te familijaja, o Devel čhivgja zakonija. Pratin akala zakonija, šukar ka nakhe, šukar ka živine. Ka ovel tu šužo brako, te čhave šukar ka oven tuja, ti daj, to dad ka mangen tu, ti familija, tako dalje. Ako pratine akala duj bukja, Kur'ani hem suneti. Ako na pratine, pherde gajla, pherde sikiracija. Kobor puti o hodža, o hodža, o hodža. Namazi isi? Na. E, gajla, gajla, ama so te kere? E pa, namazi kere li? Ama sa celo dive hala mi godive radi romni. Našti te, a tu kere li namazi? Na. E pa so javine tu onda? Javin tu te Devleste. Ker pandž vakte namazi, vake lake ne kere pandž vakte namazi, pa ka dikhes to brako sar ka ovel. Mo čhavo našti ma lele hodža, na džanav so te kera više hodža. Kerela namazi? Na. Tu kere? Na. E pa. Kaj islam kere, nane islam, akana so te kera meš? Jekhe lafea te kera le najbaro muslimani? Te kera le najbaro, najšukar čhavo tuke? Na samo me, akana hodžalarija. Znači, ponekad manuš čudini pe sar hodža. O narodo adžikerena te resel o probleme dži na džanava kaj, hem posle javinena pe, so hodža, so te kera, pa so adžikergjan tu 15 dive, 15 berš. Akana to čudi kere, phirela džuvlenca. Akalaja, akalaja, ništo na kerela. A ti čhaj isto šaj, muršenca. E so kergjan tu akala 17 berš? Kas adžikergjan? Ko bijava khelgjan tuke, ha? Ote pare frdingjan, na džanav so kergjan. A ti na barakergjan te čhija, te čhave od početak sar trebela. Na počmingjan tute te kere namazi. Ha? Na počmingjan te romnjaja te kere namazi. I akana ko telefoni rovea, subhanallah. Pa korkori inan krivo. Agjaar dali na? Manuš korkori krivo. Isi tu te sa anglo tute, o Devel tuke dingja odova. Nane pharo manuš te ovel šukar muslimani. Nane pharo te kere pandž vakte namazi. Nane pharo te de zekati ked isi tu pare, tako dalje, odola zakonija, te pratine odola zakonija. Nane pharo. Ako so živine ki Germanija, subhanallah, akate ponekad poloko tuke te praktikujne o islami, mesto ko avera islamska država, džanena da? Vallahi, me svedok inum. Me inum ko Egipet. Ote ponekad, ked inan svako sabale, svako džamija, ko ferdži namazi, i policija ote dikhela tu, pratini tu, tajno policija. Hem lela tu tuvaja, pučela tu kotar inan, so kerea, sose ave akate. Me akate ni jekh puti na alo mange jekh milicajco te pučel ma sose džaja ki džamija. Ko Egipet, islamsko država, phralalen, ote pratinena tu. Na mukena tu rahat, ked isi tu brada oduri, ked praktikujne o islami. Subhanallah. Šaj tumen adava prvo puti šunena. Znači, akate, ama ki Germanija inam, so te kera, so bi ki Germanija. Tu mora, akate, i Angela Merkel na zabranini tu, na zabranini tu kere ta namazi. Hem akate i država, na mukena tu. Isi tu sloboda akate, subhanallah. Demokratija akate. Našti te zabranini tuke adava. A tu samo ikalea lafi te na kere odova. Znači, te irina amen ki tema, vakergjam, svako amendar mangela te živini jekh šukar životo. Radosno, bahtalo, srekno te ovel. Ama amen primetinaja ko narodo, on aver čhane živinena. Na sar on so mangena te živinen. E sose adava agjaar? Isi jekh doktori ko, na džanav sar te vakeri pe ko romani, human development, vaker mange ko romano. I psihija e insaneseri te vakera, ha? Agjaar nešto, jekh taro Egipet tano, Arap ine, nakhlja i dunja. Ov ine doktori ko odova, ko odova sar ki odova Bereich, ha? I ov bišingja jekh kitapi so vikini pe Hayatun bila tavattur. Jekh životo bizo sikeracija hem gajla. Ko odova kitapi vakeri ki jekh knjiga, vakeri nane nesrekno insani, na postojini nesrekno insani. Ali so postojini vakeri? Nesrekna misle, hem lošno oset, Hem adava postojini, vakeri. Odova oset svako isi le amende andre, vakeri. Hem vakeri tano, jekh insani ako nane tano andral srekno, radosno, nane niked te ovel avrijaldan da te dikhel le radosno. Dalje vakeri, hem ako nane akana tire životoja srekno, radosno, zadovoljno te vakera, onda niked nane te ove da, bilo savo manuš te ove, baro manuš te ove. Te ove da jekh prezidenti, a tu andral na inan srekno, nane te ove da srekno. Milioneri te ove, te rese milioneri, najbaro biznismeni te ove, ako tu andral na inan zadovoljno, tuvaja korkori, niked našti te ove avrijaldan da srekno, vakeri. Hem vakeri, ako tu na živinea ko akava dunjaluko ko jekh raj, ko jekh dženeti, nane da palo tiro meribe ko jekh dženeti živine. Subhanallah. Sar šaj be? Sar šaj te živina ko jekh dženeti akate ki dunja? Sar šaj adava te ovel? Ked o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakeri ko jekh hadisi. Sallallahu alejhi ve sellem vakeri ko jekh hadisi: "Ed-dunja sidžnul mu'min, vel džennetul kafir." O dunjaluko o zatvori e vernikose. Znači, akava dunjaluko, akija dunja kaj so živinaja, e vernikose sar zatvori. A e kafirese sar dženeti. So značini akala lafija? So vakeri o pejgamberi agjaar? Ajde, razmislinen hari manca. Pa, amen si amen amare granice. Pošto amare granice kaj Allah odredisada, i našti opustini amen preko amaro nefs. A o nevernik, kafir, ni poštuje nisavo granica, nisavo. Šunol samo po nefs. Bravo, šukar. So manglan te vakere tu? Da, ko zatvori si pravilja, panča dušteja, haja maro, so, akate ki dine, više. E, bravo, adava da i tano. Znači, ko zatvori te našti te ušte ki tu mange. Ajde, ušti, mora te ušte. Ajde, dža, to, sa so vakeri, ov ka keri. Akana isi hamnase, ko adava vreme. Ko adava vreme isi šaj te iklove ekvaš sati, sati te phire tuke, pale andre, i tako dalje. Agjaar li? Znači, sa struktura te vakeri si ko zatvori. A o kafiri, happy živi. So mangela, avdive akala ka phirav, tajsa akala ka phirav. Avdive akava ka ha mange, akava ka pija mange. Sa ka kerav so me so mangava. Sa dženeti lese. O verniko nane agjaar. O verniko džanela isi ma sa so vakergjam e granice. Me isi ma poverenje ko Allah subhanahu ve teala. O Allah pošukar mandar džanela so mange šukar. O Allah ked vakeri mange balano zabranimo, nane te ha balano. Bez obzira ako džanava o hikmeti ili na džanava. Znači, dali džanava o sebepi sose, ili na džanava, ko prvo than, mange adava ne mora te ovel važno. Sose, me isi ma poverenje. Me isi ma poverenje, mo Devel pošukar mandar džanela. Alkohol mange zabranimo. Ako me džanava o sebepi ili na džanava, me pali isi ma ko prvo mesto, prvo than, poverenje ko Allah. Sigurno, Allah džanela sose zabraningja odija buti. Isi ma poverenje. Cidava ma odolestar. Ama ked džanava o sebepija, pana po jako mo imani ka ovel. Ked halilum jekh buti sose adava, pa me celo vileja te vakera, ka kera adava ili ka cidav ma odolestar. A ja darina. Znači, odolese o verniko, o verniko Allah subhanahu ve teala. Isi le jako imani. Džanela sose zabranimo da. Hem odolese na kerela lo bukja. Ov živini sar jekh zatvori. So Allah vakeri lese agjaar ka živina. Sar ko zatvori o manuš so vakeri tuke agjaar ka živini. Ama o kafiri nikas na šunela. Samo kas šunela, o nefsi, hem o šejtani, hem o strast, odole trinen. Avri na šunela nikas. Odova so mangela. Znači, ama sar te haljova akava lafi, ov vakeri, ako na živini, ako akana već ko jekh dženeti, palo meribe nane te živini ko jekh dženeti. E savo dženeti, sostar kerela ov lafi? So mislinena tumen? Pa te osetil o slast ano imaneso. Kana ćerela namazi, ćerela ljubav. Bravo. Nadil pe da Allah posle toga te nagradiri pa što posle ćerela. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ko aver hadisi vakeri: Sa o carja taro akava sveto te okusinen odova gudlipe so jekh verniko so okusini le peste ko kalbi odova imani, o gudlipe taro imani, borba tumencar ka keren samo odova te dobinen. Subhanallah. Znači, amen o muslimani, elhamdulillah, sine muslimani, mora te vakera. Amen isi amen jekh poklon taro Allah, so vikini pe imani. Odova imani, o Nemcija vakerena vas, der Glaube kann Berge, sar vakeri pe ine? Versetzen, ha? Vallahi, o Nemcija isi len šuže lafija, šuže primerija. Znači, odova, i vera šaj te, sar te vakera, jekh brego te meninel le, te ikalel le, te halvena, jekh brego, dikh, vor baro, pharo, ama značini, tu inan odobor zoralo, te phene jekh šaj jekh brego te cidel le taro drumo. Odobor. Subhanallah, znači, amaro imani, odobor jako, subhanallah, šaj te ovel, kaj tu šaj te osetine tu te phene me živinava ko dženeti. Ako sojnum, akana isi ma granice, ali mange adava oset so isi ma, sar muslimani, sar verniko, subhanallah, akava milionija euro našti te del ma. Adava najšužo vorda so vozinava le našti te del ma, subhanallah. Te ovel tu jekh AMG, na džanava so, Mercedes, avdive vozinea le. Palo jekh berš, hajde pučav tu dali isto oset isi tu sar so prvo dive so vozingjan akava vorda. Subhanallah. Ti romni so inan 20 berš laja zajedno. Dali osetinea tu sar ko prvo dive so ked poznajngjan tu laja? Na. Odova telefoni nevo so ine tu. Palo jekh vreme gotovo. Tuke normalno ovela. O prvo čhavo, dujto čhavo, trito, ajde pučav tu pandžto čhavo, sar i tuke, pa, i gelo odova. I ne, o prvo radingje ma. Pandžto akana normalno mange. Ali ne? Znači, uvek nešto ki dunja, amen so isi amen samo radosna momentija, subhanallah. Nesave radosna momentija, hem kobor ačhona, Allahu alem. Nekaste ačhola akava radosna momenti masek, berš, agjaar dali na? Ali zauvek na ačhola odova. Adava momenti, radosno momenti, isi tu jekh kratko vreme, gelo odova. Subhanallah. Hem akava Ibrahim Fekhi vakeri, o narodo, nažalost, o dunjaluko na halile le šukar. Sose vakeri, primetine e narodon, vakergjam o početak. Mangena te živinen šukar, ama na kerena o sebepija da bi te živinen šukar. Na pratinena o šerijati Devlesoro. Sose on rodena ko piro životo uvek samo odola radosna momentija. Svako, jani, najviše taro insanija prastana palo odola radosna momentija. Da bi te osetinen so? Radosluko. I romni ked i tužni so, tužno so kerela? Shopping. Džala te kinel sose te osetini radosluko, te radujni pe, agjaar dali na? A o kingi mange nevi čanta, akana radosno inum. Kingi mange neve patike, radosno inum. Odolese ko kredno so late, 100 patike, hem 100 tašne, dikhe, agjaar dali na? Hem še, hem tako dalje. Sose odova o drumo, o džuvlja, sar rodena o radosluko. Ali len? Radosna momentija. Amen primer iklovaja avrijal amalenca, džaja ko šiša kafe, na džana kaj džaja, ali len? Osetine odova radosluko. So rodaja? Radosna momentija. Ili kinaja amenge avera bukja, vorda, i tako dalje, sar ki tehnologija, ha? Nevo televizor činđum mange, na džana so kingjan tuke. Ha? Sa odola bukja. Agjaar dali na? Primetine odova. So kerena o narodo? Prastana, mangena te oven srekno, te živinen radosno, ali o čačipa, no radosluko, odova na rodena. Radosno prastana taro odola momentija. Ko bijava džana, veselinena pe, radosno tane ko odija rat. Te sa tu dive gelo odova, bistergjan adava bijav. Adava veselibe so ine i rati. Agjaar dali na? Palo jekh masek, ma puč taro odova. Bistergjan so, savo osetine tu ko odova dive. Agjaar dali na? De te čhija ko rom, ili te čhave, bori te ane ko kher. Zadovoljno injan, radosno injan ko odova dive. A puč palo jekh duj, trin, štar masekja, gelo odova. Agjaar dali na? Dikhen kobor sigate, dikhen kobor sigate, nakhena odola radosna momentija. E, adava našti te kerel tu zadovoljno tu, te osetine andral rahatluko, mira. Na. Nego, hem dikhaja da dosta primeri. Dikhen primer, Hollywood glumci. Odola pevačija. Akana TikTok isi, ha? TikTok, Instagram, svako puti dikhe neko. Wow, lesoro kher dikhe. O, sa vorda. Sa ekstra vorda isi le. Ambija, sa specijalno kergja pese. Ha, o manuš ote živini. Alo ma berek sa vorda. O khera ke dikhena, o khera, Allahu Ekber, savo palas te akava. Agjaar dali na, primetine akana sa dikhaja ko odova. Instagram hem TikTok. Adala tikne videa, kratka, ha? Ama subhanallah. Amen sar Roma, me na džanav aver pleme, primer, Elvis Presley. Elvis Presley, Poznato pevači ine, glumco baro, barvalo ine, šužo ine. Sa ine le so mangela o manuš. Mangea dali na? Hem kobor Roma vikinena pe čhaven Elvis, Elvis, Elvis. Mislim, nane aver nacija so taro Roma so vikinena pe čhaven odobor Elvis, ja, subhanallah. Mangea dali na? Ni o gadže nane odobor bisna. Poneked isi ko gadže isto Elvis. Ama amen o Roma, subhanallah. Znači, amare dada, na džanav, adaja generacija, znači, mangle but odole Elvis Presley, ha? Sar generacija anava čhige. A so kergja adava Elvis Presley? Mudargja pe korkori pes ko krejo. Sar be akava manuš? Lele, akava manuš so ine šužo, pendžarutno, barvalo. Ine le sa dunjaluko, sa so mangela. Mangea dali na? Ov na do sa so prastana palo odola radosna momenti. Akava manuš svako sekunda šaj te ovel ine odova radosno momenti. Ama adava manuš nane zadovoljno, radosno andral. Ine tano nesrekno manuš. Sar šaj be? Elvis Presley mudargja pe korkori. Mangea dali na? Hem dosta aver glumcija. Jekh glumco Robin Williams, primer. Poznato. A sa kergja inardo, a ov korkori tužno ine, subhanallah. Akava sar paradoks, džanen so paradoks? Nešto so nemoguće, nešto so čudno. O manuš glumco, sa o filmija lesere, asakere milionja džene ko sveto asakergja, a o manuš andral nane nesrekno. Mudargja pe korkori pes. A poznato ine, barvalo ine. Subhanallah. Dikhena? Isi amen primerja, kaj akava dunjaluko, ako amen prastaja palo akala materijalna radostloko, adava so radosna momentija, nane te ova zadovoljno. Nane te ova radosno. Akala tane dokazi, hem 100 džene šaj te vakerav anavenca, dikhen on so amen prastaja palo adava materijalno, šužo vorda, pare, barvale te ova, šužo kher te ovel amen. Ake on ine len, ine le, ine le, on tane zadovoljno, na, ine tane zadovoljno. Hem odolese o zadovoljstvo, rahatluko hem bahtalo životo samo ka avel tu, ko akava dunjaluko hem ko ahireti, ma bisin o ahireti. Samo ako tu ikerea tu ko zakon e Devlesoro. Ked pratinea o Kur'ani hem o sunneti. Ked mangea Allahe, ked mukea ko tiro vilo than e Allahese, hem than e pejgamberese, hem than e Kur'anese, hem than e sunnetese pejgamberesoro. Tegani tu ka dikhe zadovoljstvo andral. Tegani tu ka osetine rahatluko. Baht ka dikhe, bahtalo životo ka ovel tu. Hem o Allah subhanahu ve teala vakeri ko Kur'ani: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يطع الله ورسوله ويخش الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. Akate o Allah vakeri amenge, objasnini. Sar te ovel amen šužo životo, sar te resa te živina ko jekh raj, ko jekh dženeti, već ko dunjaluko, hem ko ahireti. O Allah vakeri, koj pratini e Allahe, kandela e Devle, e Allahe, hem olesere poslaniko Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, ve jahšallah, hem darala taro Devel, ve jettekih, hem isto isi le takva sprema o Allah, značini ikeri pe ko granice e Devlesere, hem kerela odova o Allah so komandingja le te kerel, so ovela, fe ulaike humul faizun. Odola tane so ka oven taro, so ka pobedinen. Pobedinen ko dunjaluko hem ko ahireti. Odola tane so ka ovel len šužo životo. Odola tane odola so ka ovel len mira, rahatluko, hem bahtalo životo ko akava dunjaluko, hem ko ahireti, ked ka vazdel amen o Allah pale dživde. Hem isto ki suret Ali Imran, trito sura, o Allah subhanahu ve teala vakeri, o ajeti vakergjum tumenge, koj mangela te pišini. Prvo ajeti ine suret Nur, 24-to sura, ajeti 52. Hem akana ki trito sura, sura Ali Imran, ajeti 31, o Allah subhanahu ve teala vakeri: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Vaker olenge, o Muhammed, ako mangena e Allahe, taj, ako mangena e Allahe, pratinen man, ka mangel tumen o Allah, hem ka oprostini tumenge tumare grevija, čačipase tano o Allah odova so but oprostini, hem rahmetdžija tano. Znači, akate, subhanallah, Allah so vakeri amenge. Ako amen mangaja e Devle, vallahi o Devel amen ka mangel. Na samo odova, o Devel amare greške, amare grevija so keraja len, sose niko nane amendar perfektno, o Allah ka oprostini tuke te grevija. Ako tu živine jekh životo, kaj o Allah tut mangela, hem tire grevija prostini, sar ka ovel to životo? Šukar ka ovel, subhanallah. Ka osetine bereketi ko tiro životo, ko tiro brako, tire čhavenca, tire dajaja, tire dadeja, tire komšijaja, tire familijaja, tire phralen, tako dalje. Ka živine šukar. Ama ako mangea avera bukja poviše taro Allah, te romnja, te čhaven, o pare, barvalipe, o vorda, sa adala bukja, dunjalučko bukja, ako mangea len adala poviše taro Allah, niked nane te osetine rahatluko hem zadovoljstvo ko tiro kalbi. Znači, ako tu mangea Allahe, o Allah tut ka mangel. Hem ako Allah tut mangela, ma sikirin tu, hem nane te ovel tu gajle. Sose amen so vakergjam, mangaja životo bizo gajle, bizo sikiracija. Sar šaj te resel odova? Mange Devle. Ako mangea Devle, o Devel tut ka mangel. Ako o Devel tut mangela, nane te ovel tu bare sikiracija, nane te ovel tu bare gajla. Sose tu ka osetin rahatluko. Tu pratine o Devlesoro drum, e Devlesoro drumo. Džane o Devel tuvaja tano. Taman o Devel tuvaja, hič ma sikirin tu, hič ma dara. Sar o pejgamberi sallallahu alejhi ve selleme, ked kergja i preselba tari Meka za Medina, i hidžra, koj ine ole, koj pratingja le? Abu Bekir. Kaj resle on, kaj garagje pe? Ki peštera, a na Hira, aver. Hira ote o pejgamberi dobingja objava. Ki aver peštera. Paše ote. Ote so vakergja Abu Bekir? Darandilo. Vakergja, ja Resulullah, samo te dikhen telal agjaar ka dikhen amare pre. I gotovo ina. Vakeri, o pejgamberi so vakeri lese? Ma baluke min ithnejni, Allahu thalithuhuma. So mislinea taro duj, o trito soj tano olenca, koj? O Allah. So mislinea ko avela odole grupake, so odola olenca? Jekh grupa taro trin vakeri. Me, tu hem o Allah amenca. Ma sikirin tu. Hič ma sikirin tu, subhanallah. O pejgamberi vakeri lese. Dikhen savo imani, savi vera odole. E, te dušmani anglo, nane ni 1-2 metra. On ote ine. On te phene, ni na dišinge da odobor glasoja te na osetinen kaj ate garavena pe. Odobor dar, on tu džane akana akala kora arakhle amen. So kergja? E, ko mukha poučina. Da. So phenge o munafikenca keda. Akate si paužina, te khuven sine ola ate andre, ka čhinen i paužina. Znači, paužina celosno tani, našti khuven akate andre. Hem učenjakija te keren ote, sar odova ke, odova neste. Hem, subhanallah. So šaj te kere odole, dikh, odova agjaar. O Allah vakeri: Ve la ehvenel bujuti l-ankebut. O najnežno khera tane, o khera taro pauko te vakera. Sose? Odova samo agjaar, jekh tikno čhavo ka kerel odova, gelo odova. A dikh, odova zabraningja pejgambere, subhanallah. Dikhen. Subhanallah. Odova zabraningja pejgambere. Znači, hič ma sikirin tu. Odolese o pejgamberi, o Allah vakeri amenge. Znači, ako mangea jekh životo bizo gajla, bizo sikiracija, mange Devle. Hem ako o Devel tut mangela tu, ka spasini tu, ka zaštitini tu taro lošnipa. Hem ka osetine tu andral rahati, mira ka osetine. Hem bahtalo životo ka ovel tu. Hem odolese o Allah isto vakeri da, ki suret El-Zelzele, i 99-to sura, o ajeti 7 dži ko 8. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Hem koj kerela tumendar jekh tikno delo šukaripe ka dikhel le, hem koj tumendar kerela jekh tikno delo lošnipa isto ka dikhel le. Hem odole o Allah subhanehu ve teala vakeri amenge. Amen ked keraja šukar delija, sar primer namazi, sadaka ked daja, pomožinea te phrale, te phena, te dija, te komšija, tako dalje. Sar osetinea tu tu? Šukar. Subhanallah. Hem aver čhane ked keraja o lošno delo, ako isi tu sasto imani, to nane te osetine tu šukar. Ked keraja jekh harami, nešto dukhala tu andral, smetini tu, pišmani perea so kergjum okova. Znači, rode oprost taro Devel. Ako si tu sasto imani, vakera. Ola so nane len sasto imani, na halen gajle. Pijela alkohol, droge lela, komari kelela, svašta kerela bukja. Olesoro kalb, olesoro vilo mulo. Nane sasto, ako so pompini olesoro vilo. Amo vilo olesoro nane sasto, subhanallah. Jedino e vernikosoro vilo tano sasto. Sose tu osetinea dukh ked kerea jekh harami. Hem osetinea šukar, osetinea rahatluko ked kerea šukar delo, ibadeti. Ibadeti značini kerea jekh delo, so Allah odole deloja zadovoljno tano. Odova tano definicija taro lafi ibadeti. Znači, amen ked kerea šukar delija, sar namazi, ko dersi ked inam, ki džamija ked džaja, osetinea amen šukar. Hem ked kerea lošno delo, osetinea amen lošno. So mangela Allah te vakeri? Mangea li životo bizo sikerjacija hem gajla? So trebela te kera? Šukar delija. Šukar delija, sose šukare delonca to imani bajrola. Hem ako to imani tano jako, šukar osetinea tu. Ako to imani kovlo, na osetinea tu šukar. So kerela mo imani te perel? O harami, o ginahija. Hem lošna delija. Ked kerea o lošna delija, o imani kovljola. Amen na mangaja agjaar te ovel. Mangaja moro imani jako te ovel, te ačhol. So trebela te kera? Ker šukar delija. Taman kerea šukar delija, avea popaše ko Allah. Namazi ked kerea, paše inan ko Devel. Sadaka ked dea, paše inan ko Devel. Ked inan ki džamija, paše inan ko Devel. Znači, sa odola delija so kerea, so ked dobinea lesoro zadovoljstvo, paše ko Devel ka ove. Ama ked kerea haramija, so ove? Dur taro Devel. Ked inan dur taro Devel, te ovel tu milioni ko konto. Te ovel tu AMG Mercedes ili BMW, na džanav so, ka ove li zadovoljno andral? Nemoguće. Nemoguće. O Allah dela amenge odova zadovoljstvo. O Allah dela amenge odova rahatluko, odija mira, odova bahtalipe. Odija baht taro Devel avela. Na taro to šefi, na tari para. Taro Devel. Odolese sar šaj me te dobinav la? Kandava e Devle, pratinava e Devlesoro drumo, agjaar ka osetina ma šukar. Hem da plus, mučin tu svako dive šukar delija te kere. To imani jako te ovel, te ačhol. Hem da tu te ove paše ko Devel. Hem odolese o šejtani, amaro dušmani, na avela direktno amende, vake kaj nane Devel. Veruj mande. Ker širk, na kerela o šejtani, nane lupavo. Pohari, pohari te dela tu, hem kerela to imani kovlo te ovel. Pohari, pohari hovavi tu lošna delija te kere. Jekh hovajbe te kere. Jekh lošno lafi te furde. Akalestar lošno lafi te kere, pa o dumo. Halilen? Posle akale džuvlja te dikhe. Posle okova akatar harami pare te zaradine. Sa agjaar avela. Ov samo pari, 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 cidela tu taro drumo e Devlesoro. A tu na osetine odova hič. Tuke šukar avela, u, lele, savi para kergjum, so šuži trgovija kergjum be. Akale amare uvek mora te ova. Akava sa pare anela mange. Akava manuš sikavi tuke sa te kele komari. Dobingjan tuke tire, šaj ko jekh sekunda 10.000 dolari dobingjan. Ama nane te ove zadovoljno. Ola 10.000 dolari dure kerge taro Devel. A tu na osetingjan odova. Ni na osetingjan, subhanallah. Hor gelan, hem pahari, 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 hor ka khuve ko haramija. Hem dur taro Devel ka ove. Hem to imani šaj pelo da. Na kovlo, na ulo pokovlo, nego pelo skroz. Sar nesave narodo so dikhaja. Ni našti te ane len više ki džamija andre, subhanallah. Sose olesoro imani mulo, subhanallah. Odolese o Allah vakeri, pazinen. Koj kerela tumendar šukar delo, ka dikhel le jevmel kijame. Koj kerela tumendar lošno delo, ka dikhel le adava isto. Pazin. Hem isto vangela te vakeri. Ker šukar delija, ka osetine tu šukar. To životo nane te ovel tu gajla, sikiracija odobor. Ako kergjan lošna delija, pherdo gajla, sikiracija ka ovel tu. Ko dunjaluko, hem ked ka mere ko ahireti, pana pobare gajla hem sikiracija ka ovel amen. Znači, mora te arakha amen. Odolese, phralalen, phenjalen, mora te dikha ko moro životo, ma te prasta dive hem rat taro odola, palo odola radosna momentija so vakergjum o početak, nego čačipno radosluko, zadovoljstvo, arakhajle ko drumo e Allahesoro. Čitin o Kur'ani, mo phral, mi phen. Pratin o Kur'ani, šun e Devlesere lafija, so rodela o Devel mandar. So mora te kerav, o ja Rabbi, so mangea tu mandar? Čitin ko Kur'ani. Hem o pejgamberi isto amenge objasningja ko lesoro suneti, isi hadisija. Oti o pejgamberi sikavi amen so te kera, sar te kera. Odola duj bukja ka anen amen ko zadovoljstvo e Devlesoro. Hem jekh storija ka vakerav, agjaar ka završinav, taro jekh sahaba, jekh ansari. Ansari značini so ine ov taro narodo so živinge ki Medina. Jekh puti o pejgamberi sallallahu alejhi ve selleme bešle ki džamija zajedno, o sahaba. Pejgamberi vakergja, odova manuš so ka khuvel taro odova dar, taro dženetlije tano. Znači, ka khuvel ko dženeti. Sarine adžikergje akana, ej, koj odova so ka khuvel? Inšallah ka ovel mo dat, inšallah ka ovel mo phral, mo bratučeti. Znači, svako želini nekoj tari lesiri familija te ovel. Khuvgja andre odova manuš, phuro manuš, jekh ansari, phuro manuš. Dikhle le, čudingje pe, subhanallah. Odova manuš nane poznato odobor. Akana so pejgamberi lestar vakergja, so kerela akava manuš te kaj ov ka khuvel ko dženeti. Dujto dive pale bešena zajedno, pale pejgamberi vakeri. Akana adava manuš so ka khuvel taro akava dar, taro dženetlije tano. Pale adžikergje akana, ej, inšallah ka ovel amaro nek. Pale adava manuš khuvgja, adava phuro manuš, taro ansar. Trito dive, isto adava isto manuš. Adava isto manuš. Abdullah ibn Amr ibn As, ov vakergja, jekh sahab, baro sahaba ine. Me mora te džanav so kerela akava manuš. Kaj o pejgamberi ole trin puti spomingja, trin puti ov isto manuš ine odova. Nešto akava manuš mora nešto baro delo te kerel. Ajde te dikhav so kerela odova manuš. Gelo leste. O kako, kergjum kavga me dadea. Šaj li te sovav tute me trin dive, trin rakja. Sose na mangava te džav khere me dadeste. Hajde mo čhavo, odova tradicija ine ko Arapija. To pravo ine tu bilo koj sar gosti, trin dive, trin rakja, šaj te beše mande sar gosti. I akana prvo rat pratini le, dikhela so kerela akava manuš, te dikhav so pejgamberi vakeri lestar ko dženeti tano. Šaj uštela celo rat klanini o manuš, šaj čitini celo vreme Kur'ani. Dikhela o manuš džala ki džamija, o namazi kerela, avela khere, hari Kur'ani, ama na but, normalno. Hem rano džala te sovel, okej, hem ki, samo ked menini pe ki strana ko sojbe, spomini e Devle. Subhanallah, subhanallah, keri. Ama na kerela but. Prvo rat. Aj, šaj ki dujto rat. Ka uštel, noćni namaz ka kerel, Kur'ani ka čitini but. Dujto rat isto agjaar. Ništo posebno na kerela, manuš pe namaze kerela, hari Kur'ani, zikri, odova i, džala te sovel. I trito rat isto agjaar. Akana ov čudini pe, Abdullah ibn Amr ibn As čudini pe. Kako, te pučav tu nešto? Ker mange halali, znači me na kergjum kavga me dade, nego agjaar, agjaar. Amen bešlam ki džamija, pejgamberi vakergja tutar, dikhlum tu trin putja, em, manglum te džanav akana, so kerea tu bari buti so taro dženetli ine. Šaj li te vakere mange, so kerea nešto, šaj akana na dikhlum, na primetingjum savo posebno delo kerea. Šaj baro ibadeti kerea, me na dikhlum, na džanav. Mo čhavo, odova so dikhlan, odova kerava. Poviše na kerava kalestar. Na, be, čudno vakeri. E pa hajr, inšallah. Selamu alejkum. Mangela te džal. A, ač, ač, mo čhavo. Isi jekh buti. Bistergjum. So, vaker kako. Vakeri, angleder te džav te sovav, me uvek kerava, oprostinava svakone muslimanese. Svako muslimani so mange grešingja, me halali kerava lese. Angleder te džav te sovav. Hem me uvek dikhava, pazinava, nisave muslimanestar jekh hako te lav. Te na grešinav jekhe muslimanese, te na hovavav jekhe muslimane, te na khela mange majtapi odole muslimanea. Znači, te na vakera, bruda, vallahi, niška but bruda, i e kavsu, beste vare bruda. Ha, hovavgja manuše. Bruda, auto, ein stop, bruda, hier. A vozinea vorda phago. Svašta isi le. Gelan ko mešanika, svašta arakhlan. A bruda, bruda, vakeri tuke. Na, akava na ine agjaar. Akava ansari vakeri, me pazingjum, pazinava, angleder te sovav, nisave muslimanese te grešinav. Hem jekh muslimani mange te grešini de, me da lese sa helali kerava. Hem niked na osetinava ljubomora jekhe muslimanese, ni jekh lošnipa, jekh bilačhipe na mislinava jekhe muslimanese. Hem džava te paštova. E, odova i tano, vakeri o Abdullah ibn Amr. Odova tano odova delo so pejgamberi vakergja, tu so ka khuve ko dženeti, hem amen adava so našti te uspina te kera. Subhanallah, zamislin koj vakeri adava? Sahabi. Na amen. Amen normalno. Samo manuš, to phral te ovel le neve patike, ej, mašallah, kote akala patike. Jak frdele. Gina te kina mange na mislingjan, a? Pa nane li mange da, ange but na dikhljan li mange. Kingja pes o manuš vorta, o, šužo da, pa nane li mange da, od mange. Znači, nane agjaar. Baš amen ko Roma so dikhaja avri, o manuš ulo milioneri, sar be akava Rom uspingja be, so ke, akava harami kerela nešto. Mora nešto drogaja, parnaja nešto kerela akava. Odma agjaar, a? Sar šaj be akava, so se amen našti, so kergja akava Rom be, dikhle. Odma agjaar amen misline. Odma lošno misline averenge. Odma aver isi. Muk tu te phrale, tu, i familija da gotovo. O dad, subhanallah, šunava, pe čhavese ljubomorno tano. Allahu ekber. Sar šaj adava? E, sar roditeli, abe me sar dad, mora te mangav me čhavese pana pošukar. A na me te ovav ljubomorno me čhavese, sar šaj adava be, subhanallah. O dad e čhavese te ovel ljubomorno so isi le adava vorda. Subhanallah, šaj, ili o čhavo te ovel le šužo, šuži plata te ovel le, o dad, džanena kozom storija me šunava, kozom putija. Me šunava, javena so te kerav. Mo dad agjaar manca, mi daj, subhanallah, sar šaj akava be? Ej, jekh ti rovilo, jani, otrovimo tano, našti vakera mulo, otrovimo, vergiftet. Kova otrov ko kalbi, sar šaj me, ej, me čhavese, me evladese, agjaar te mislinava. Pa kamli amen amare romenca dikhena, sar nakhaja amen romenca, sar mislinaja amen. Kaj mislinaja amen avere romese šukaripe. Hem adava da jekh delo, sar šaj amen te živina jekh životo bizo gajla, bizo sikeracija. Ako amen na uspinaja amaro kalbi andral te čistina le, ako amen na počminaja averese šukaripe te nadina, amen niked nane te živina jekh životo bizo gajle, bizo sikeracija. Sose mi ja ka hal ma uvek. Ja, ja. Lele, akava kergja, šungjan li ki Srbija, trito sprato manuš kergja be. Hem dujto kher lele be. E, abe amen sustina, odma agjaar, ja da na. Tumen džanena ko khera so lafi kerela. Uvek ljubomora averese. Amen, nažalost, agjaar. Odolese šaj o Allah, znači, ko sa, o Roma asavko hali isi len. Sose amen panda na miringja amen ko adava muhabeti. Ko adava punkti, ki dija tačka amari, sar vakeri pe, Schwachpunkt. Na slabo točka. E, slabo tačka amari odija. Znači, mislinava ko sa o Roma, jedino šaj hari isi so, nikad averese na mislinava lošno. Hem nikad na kergje ljubomora averese. Ali najviše, nažalost, agjaar. Našti amen averese te nadina šukaripe. Na, mora nešto te hal tu amen. Ja ka hal tu ili andral nešto, na inan rahatluko, na inan radosno. E tu uvek ka živine životo gajlenca hem sikeracija uvek ka ovel tut. A ja dali na. Ama ako tu inan čisto andral, ti godi bizo sikeracija, bizo gajla. Dobingja akava trito, štarto kher, elhamdulillah, bereketi nek te del o Allah lese. Hajlija te ovel tuke. Na osetine andral nešto, na hala tu ništo. Halilen? Agjaar tu ka živine životo bizo gajla, hem bizo sikeracija. Hem ako kerea tu ko drumo e Devlesoro. Ako pratine o Kur'ani, hem ako pratine o suneti e pejgamberesoro, vallahi, na me dava lafi, Allah subhanahu ve teala dela tumenge mange lafi, ako mangena životo bizo sikeracija, bizo gajla, pherdo, pratinen o Kur'ani, pratinen o suneti, hem čistinen tumaro kalbi andral, taro odola lošna sifatija, pa ka dikhen svako amendar ka živini odova životo, so svako amendar nadinela odova životo te živini. Srekno, bereketi, bahtalo. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ma bistre te kere like ko video ako svidingja pe tuke. Te pratin mo kanali ko YouTube, ko Facebook, hem ko Instagram. Hidajeti Romengi.